Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Kak, siap, Kak. Ayo, Kak. Ayo. Nomer 5 sareng nomer 6. Nomer 5, padâ sapèna, nomer 6, Ojol Kadidi, nomer 6, Bintang Angkasa, Sulian Sumenep. Persiapan pasangan sapè nomer 7 sareng nomer 8. Nomer 7, Kalakon Sakti, Kades Pensah, nomer 8, Dracula Sakti. Abah Daul, Pamekasan. Waktu. Atas itu. Hah? Coba. Betok Kalakon Sakti, Kades Pensah Sampang, nomer 8, Dracula Sakti, Abah Daul Pamekasan. Persiapan pasangan sapè nomer 9 sareng nomer 10. Nomer 9, Turbo, Air Predator Pamekasan, nomer 10, Padè Sapèna. Ayo, berjalan. Oke. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3. Merah sè menang. Pasangan sapè nomer 7. Arep Predator Pamekasan, nomer 10 Padè Sapèna. Goyang. Coba goyang. 9.30, hotel Katibi. 9.30, hotel Katibi, Abang Nasional. Pas langsung nomor 11, hotel Katibi. Atas bawah. Bintang Samurai feat Kereyongan. Nomor 11, Bebek. Ya, Kak, Yucol, Kak. Atas, atas. Foto. Nah. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Foto seberang, pasangan sapi nomor 14, Putri Ayu. Pamekasan, persiapan pasangan sapi nomor 21, 22. Nomor 21 sudah lihat. Abdi, Ardi, Pamekasan, nomor 22 tadâ' sapèna, nomor 21 Ocol Kedibi. Nanti menapa pasangan sapi nomor 10, 9, 8, 7, 10. Bahaya, wis kereyongan. Mèra sè menang. Sè menang kala, sè kala menang. 40. Sudah viral. 30. Tuh. Atas bobol. Bobol. Nomor 21 bobol. Nomor 23 tadâ' sapèna, nomor 24 Bima Desa. Imam Apet, nomor 24, Bima Desa Apet, nomor 23, tadâ' motona, tadâ' sapèna. Persiapan pasangan satu. Kak, ipah, Kak. Door to Door Express. Bapak Wagub Kabupaten Sampang, nomor 26, Panglima Segupi, kabina Fauzi Aan Segupi. Door to Door Express. La katondu la. Mellè apa, Kak? Ayo. Menuju 2 menit. Mè' enga' penyiar sepak bola YouTuber ya. Siap, Mas. Jam ikut, Mas. Siap. Belum. 2 menit, saya hitung mundur. 50. Tuh. Merah sè menang. Door to Door. Dan sekarang ini, ini menang. Nah. Nomor 27 sareng 28. Panglima Segupi. Api tak kunjung padam, Kados Genteng. Nomor 28, Tadek Sapena. 27, Ocol Ketibi, waktu berjalan dari sekarang. 27, 28. Saya hitung mundur. 60. 50. 40. 30. Api tak kunjung padam. Aduh. 2 menit, saya hitung mundur. 60. Mon. Ayo melayu, Mon. 50. Ah, makan dah, no. 40. 30. 20. 10, 9, 8, 7. Langsung masuk pasangan sampè nomor 37, 32. Nomor 37 Kadek Sapena, nomor 32. 8, Ojol Katiti. Persiapan pasangan Door to Door Junior. 40. Oke, teman-teman, sekarang Door to Door Junior. 30. Gol. Motor menang, motor gede.